Witejcie, moji roztōmili. Ôstatnio, patrzōnc na internet, szokło mie, bo ludzie, kerzy do Sejmu jeździli, do Synatu jeździli, do prezydynta pisujōm ô ślōnski jynzyk, sami go niy używajōm, a jak używajōm, to ôszkliwie. Bez to chciołbych wōm pedzieć tak, jak już zadŏwŏcie kōmuś pytanie, co to je frelka, to wiycie, co to je frelka. Frelka to niy je dziołszka, to niy je dziołcha, to niy je paniczka. To je zwyczajnie panna. A jeszcze jak je gryfno, no to słowo gryfno to jeszcze przinojmnij wiycie. Ale chciołbych wōm coś polecić. Chciołbych wōm polecić takõ bojka ô krōlu. Napisoł jã po polsku Aleksander Lubina. Chyba wōm znany dosyć. Germanista. A przełożył na ślōnski świyntej pamiyńci Ojgyn z Pniokōw. Jeszcze jak żył. I to po to go przełożył na to, żeby, a zresztōm po to zostoł napisany tyn ô krōlu, coby bogactwo jynzyka ślōnskigo była dostympno dzisiej. I żebyście wiedzieli, jak to tłumaczyć, bo tak wiycie, słownik, niy zawsze sie to tam ôkreślŏ, ale jak przeczytŏcie po polskimu, a potym przeczytŏcie kōnsek po ślōnsku, to bydziecie wiedzieli, co znaczōm dane worty. I niy bydziecie gupot rozprawiać i wciskać ludziōm kitu, sami niy znajōnc swojigo jynzyka i przinosicie ino tymu jynzykowi gańba. I to, czy bydzie ôn uznany przez Rzeczpospolita Polskõ, niy mŏ wielkigo znaczyniŏ, bo jak go niy bydziecie porzōndnie używać, to ôn i tak umrze. Czy tego chcecie, czy niy. Pamiyntejcie sie już ôd 2000., ôd poczōntku 2000. lŏt, a nawet jeszcze wcześnij, ô tyn jynzyk chajali sie niyjedni. A jedyny, co coś kōnkretnego zrobiōł, to mōj kamrat ze Ślōnzokōw Razym, Andrzej Roczniok, na kerego wszyscy plujōm, a ôn przeszoł do historyje, bo ôn zarejestrowoł jynzyk ślōnski w Kōngresie Stanōw Zjednoczōnych jako jynzyk świata. A wy na razie żeście jeszcze nic niy szafli, bo to, że Sejm zawelowoł, Synat potwierdziōł, to jeszcze musi prezydynt podpisać. No i ôby sie tak stało, bo byłoby to z korzyściōm do ślōnskigo, zanim go cołkiym te kōncesjōnowane Poloki, albo Ślōnzoki kōncesjōnowane przez Polokōw spieprzōm. No to do jutra, żeby wōm sie darzyło tak jak mie, abo jeszcze lepij. Ôstōńcie z Pōnbōczkiym.